Hola, mui buenes a toos, collacios. ¿Qué tal? Bueno, yo soi Alma, y esto ye Alma de Lloca. Güei vamos pasar un ratín así prestosu y ameno. Y lo que vamos facer güei ye un challenge, que queda así mui americano, mui inglés, mui, mui chic. Y consiste en dir prebando con los güeyos vendaos, dir probando de unes cuyares, pues, coses que yo obviamente nun veo, a ver si adivino de lo que ye. Bueno, voi tapar los güeyos, ¿vale? Madre, qué mal huele esto. ¿De dónde sacasteis esto? Ya estoy preparada, ya. Ahora vamos a entamar. A ver. Aquí hay una, ¿no? Bueno, acabo de lavar los dientes, no sé cómo sabrá esto. Esto ye chocolate con almendres. Hai que hidratase siempre. Esto ye súper bueno. Hydration is important. Vamos con la segunda. Son Doritos. Pues yeren Doritos. Pero no sé qué decir tampoco de los Doritos. Uf, tengo miedo de caer, chaval. Uf. Porque yo con los güeyos vendaos como que ye que pierdo el equilibrio, macho. Entonces es como que y me caigo. Esto ye café de sobre. Qué asco. Buah, esto conózolo bien porque de pequeña había café y fiz así y una vez tal, y acuérdome, ye súper amargo. No, uf, qué poco me gusta lo amargo. No me lo esperaba. Esto ye pan rayao. No, ye pan rayao. Madre, parece que acabo de snifar cocaína. Estoy manchando entero. Uy, esto ye miel. Lo voy a hacer así. Nunca, no faigáis esto nunca, que vaya a gochar. Nun sé qué ye esto. ¿Puede ser pimentón? No, no debe ser pimentón. Ah, no, es que no sabe bien. Va, voi decantame por pimentón. No sé lo que ye. Ah, dame agua, que esto sabe un poco a... Por favor. No. Ah, esto ye farina. Sí. Creo, no. Ye avena. Ye avena. Esto cómenlo los burros, bueno, los pollinos. Ta rico. Bueno, acerté la miel, los Doritos, el café. ¿Esto qué ye? Ñora. ¿Qué ye? Ñora. ¿Qué ye la ñora? Acertéla, dixe pimentón, algo parecío. Mediu punto. Uno, dos, tres, cuatro y medio. Pan rayao. Acertélo, cinco. Avena, seis. Y fáltame una, la del principiu, que nun sé si yera chocolate. Ah, pero con ablanes, no con almendres. Con ablanes, no con almendres. Cero, cinco tamién, dos. Cero, cinco, uno, dos, tres. No. Madre, cómo se nota que soi de lletres. Tres, cuatro, cinco, seis. Seis puntinos de... Espera, que esto yá ye difícil. De siete. Pues hasta aquí el primer challenge, el primer vídeo. Espero que vos haya prestao pola vida. y hasta el próximo programa, collacios.